Пусъем радлыклэсь минутлы но кыльытэк 11 часын Ижысь чугун сюрес вокзалэ тылэн поезд лыктӥз. Куноосты удмурт гуръёсын пумитаз «Айкай» театр. Вань сюлмысьтымы милям шумпотон таӵе бадӟым праздникын, инты сюриз милемлы но возьматыны асьмемыз, кырӟаны, пумитаны Олимпи тылэз. Олимпи тылэз пумитаны вокзалэ кӧня ке сю адями вуиз. Ӟечбур шуиськом Олимпи шудонъёслэн тылызлы асьме удмурт шаерамы. Николай Мусалимов ик кутскон сётӥз 32,5 иськем пала эстафеталы. Собере эшшо 152 факелоносецъёс, спортсменъёс, артистъёс, политикъёс, огшоры адямиос тылэз нуизы Ижкарысь 26 урамъёстӥ. Котькытын сое ӝутскем мылкыдын пумитазы. Ку эшшо кылдоз на таӵезэ адӟыны? Ура! Удмуртиысь Паралимпи комитетлэн кивалтӥсез Виктор Кузнецов ас вакытаз сӧсыръёс пӧлын футболэн шудонъя дуннелэн чемпионэз луиз. Эстафета азьын тулкымъяськон выльысь со дыръёсы вуттэ кадь, шуэ. Со туж сыӵе, наверно, исторический событие луоз. Сыӵе соревнование кадь, дуннелэн чемпионатэз, можно шуыны, сыӵе. Потому что паралимпийский шудонъя, олимпийский шудонэ тон причастный луиськод. Эстафеталэн тужгес пусйымон люкетэз ортчиз Иж тымет вылын. Тылэз куасъёсын нуизы Олимпи шудонъёсын азвесь медаль утӥсь Владимир Никитин но кык пол Олимпи чемпионка Тамара Тихонова. Жаляса верано, со люкетсэ матысен адӟыны ӧз кылды, учкисьёсты рос-прос юнмамтэ йӧ вылэ ӧз лэзе. Нош ярдурын тылэз возьма ни Брангуртысь песянай Галина Конева. Тулкымъяськеменыз ӝыны уйзэ изьытэк потэм. Пересьёсты но удмуртъёсты возьытэ ӧвӧл уськытоно, шуэ Галина Николаевна. Сыӵе ик мылкыдъёсын улӥллям Бакуын Евровидение дыръя. Быдэс дуннелы тодмо луэм песянай кырӟанъёсты сямен ик спортэз но яратэ. Мон олимпиадаосты туж яратӥсько, туж учкисько. Соос куасэн мыно ке, мон но мынӥсько кадь потӥсько. Соос вуэтӥ уяса мыно ке, мон но уясько кадь потӥсько. Соос гурезьысь васько куасэн, мон но отын ик кадь ини, сейчас усё ини, усё, усё шуса малпасько. Мон учкыкым полностью отчы пырисько ачим. Галина Кулакова куасэн бызьылытозяз одӥг гинэ эстафетаез ӧз ортчы, но али бадӟым ӵошатсконъёс азьын кадь мылкыд пачылме. Шумпотӥсько но данъяськисько, шуэ ньыль пол Олимпи чемпионка. Солы Удмуртилэн азьмуртэныз ӵош оскизы Олимпи тылын кар чашаез улӟытыны. Удмуртиысь спортсменъёслэн Сочиын вормонъёссы таӵе ик яркыт мед луозы шуыса сӥзизы. Мы глубоко верим, что наши традиции Галины Алексеевны, биатлонистов, будут продолжены на этой Олимпиаде, потому что в сборной нашей страны олимпийской как минимум будет четыре лыжника. Хотелось бы, чтобы была бы хоть одна золотая медаль. Ижкарын Олимпи тыллэсь эстафетазэ учкыны потэм 80 сюрслэсь трос адямиослэн пачылась мылкыдъёссы спортсменъёслы одно ик юрттыны кулэ. Майя Бывальцева, Юрий Дроздов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.